Video tedero tonisana mene tingayikire video pa wallpaper ndemo satanthawi tatiye ndioneseni kuti timatani ndiye chimene mayenera kuchita mwasiku la TikTok ndingosaka video imene mukuyifuna kuti muyike pa wallpaper yo kenako ndikupanga apa pa share kenako ndikusaka pamene alimba kuti settings wallpaper ndikudina apa kenako ukadina mpanga install nde imapita ku Play Store kenako mpanganso install ndikula pamangodikira kuti ipange download ikamaliza ndi kuti mapanga open kenako ndikuti mapanga open TikTok to set wallpaper ndikuti mudina umenepa kenako mupanga pa video iyi kuonesa ife kuti ndimene naisankha ija tiyidina kenako tiyidikira ipange download ndikuti ikamaliza download tipanga settings wallpaper ndikuti kadina amene kuti pangaso set wallpaper tidina umenepa kenako tisankha kuti khali home screen kapena khali home screen lock screen ndikuti tisankhapo chimodzi nde kenako zikatero zimakhala kuti zatheka ndikuti kapita pa home chonchi ndikuti pazoneka video nde umomo ndimene timapangira basitu kupanga kwake ndikumenekoko ndengati mufuna kuti mavidiyo zingati amene wawa asamakuphonyeni osawera kupanga follow tiyeni tionanso video satero.